Guys, view sang Balluarte. Wapo dito, no? Amo ng view ka Balluarte. Oh, lato na tsura ni Lanso. Napo, sa napo. Shooting range na dalom. Ay, buto! This is Balluarte. Muna yung natulugan ko sa una, kadaod to. Yun o. Shooting range of Balluarte. It's nice to be back. Apo, magsaka ba? Ina-construct pa yung swimming pool. Ha? So ginobrahan sang alagyan padalom libot sa firing range. So ongoing construction ang view sa ibabaw sang Balluarte. Tahom. Ciao.